Bonjour, l'astuce qui redonne des couleurs à votre iPad. Aujourd'hui vous êtes malheureux, votre iPad est tombé, voilà les couleurs. Mince, j'ai un reflet. Voilà. C'est terrible. Et là, une astuce, 2 secondes pour tout réparer. Alors, vous tenez bien votre iPad à 2 mains et il va falloir vriller, vous voyez, d'un côté avec une main et de l'autre avec l'autre main. Donc j'y vais, voilà. Et voilà, donc super. Ah, il me reste encore un petit peu des... Voilà, il m'en reste encore un petit peu, je vais le refaire une fois. Voilà. Et c'est parfait. Donc voilà, je vous montre de près. Donc très bien, et écoutez, j'espère que vous pourrez réparer également votre iPad de cette façon. Merci et à la prochaine astuce.